Riigikogu valimistel Tartus oodatult kõige suurema toetuse 6119 häält saanud reformierakondlasest linnapea Urmas Klaas Riigikokku ei lähe, kuid ta peab oluliseks, et uues valitsuses oleks ka tartlasi. Me näeme, et kui tartlasi ei ole valitsuses ja tõesti olgu, mis erakonna esindajad nad seal on, peab olema Tartu esindatud, ikkagi Eesti suuruselt teine linn. Kui see nii ei ole, siis valitsus võib hakata tegema rumalusi ning tähtis on, et Tartu sõna kõlaks nii valitsuses kui Riigikogus. Tajun inimeste meeleolu sellisena, et vaja on tegusid, et Eesti saaks minna jõuliselt edasi. Millise võimuliidu võiks Reformierakond moodustada? Ma ei oskagi arvata, et kumb variant nüüd lauale jääb. Kas siis Keskerakonnaga või sotside ja Isamaaga, sellepärast, et tegelikult nad on ju kõik seal kogu aeg olnud ja selles mõttes ma ei oska kommenteerida. Ei ole ilmselt mõtet nendega, kellega neil jamad algasid, kes nad välja viskasid eelmisest koalitsioonist, et miks nüüd peaks teisiti minema? Isamaa või sotsiaaldemokraatidega. Miks? Sest et tundub, et nende kolme vaate läheb kõige rohkem kokku. Politoloog Martin Mölderi arvates tekib Reformierakonnal võimuliidu kokkupanekul raskusi. Tegelikult ma arvan, et väga mitmes mõttes praegu on jäme ots Isamaa käes, sest nendest valitsustest, mis võivad moodustada, et praktiliselt kõikides tõenäolisemates või mõlemas tõenäolisemas on Isamaa sees. Ja Isamaa on praegu sellises olukorras, et kuna nad võiksid ka mõnes teises valitsuses olla, võivad nad praegu näiteks Kaja Kallasele öelda ei. Et sotsiaaldemokraatidel näiteks sellist võimalust ei ole, et nende jaoks praktiliselt see valitsus oleks ainus variant. Mölderi sõnul on pigem usutavam see, et Keskerakonnaga liitub EKRE ja Isamaa. Ja kui Isamaa ütleb nüüd Kaja Kallasele ei näiteks, siis Kaja Kallase järgmine võimalus on minna rääkima Jüri Ratasega. Nüüd Jüri Ratasel võiks olla sellises olukorras võimalus öelda omakorda Kaja Kallasele ei. Kui me oletame, et näiteks ta võibolla ei taha olla minister Kaja Kallase valitsuses või üldse nagu peaministri ametist näiteks loobuda. Ja kui sellises olukorras Jüri Ratas ütleb Kaja Kallasele ei, siis on Kaja Kallas põhimõtteliselt ebaõnnestunud. Siis seal rohkem variant ei ole, kuna ta on EKRE välistanud. Mis tähendab seda, et pulk läheb edasi nii-öelda Jüri Ratase kätte, kellel on siis võimalus moodustada näiteks valitsus Isamaaga ja EKREga.